Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцарехь масех минот. Шен бусалба вешина тӀехӀоттар. Шен бусалба вешина тӀера чӀир эцар мостагӀчуьнгара. Цул сийлахь хӀун ду, цул деза а хӀун ду. И ду-кх бакъдолуш долу вежаралла. До цхьана сакъера вахарий, цхьана чу охьахиъна вовше, гӀийбаташ деш, чай мийларий, и дац вежаралла. Бакъдолуш долу вежаралла шен бусалба вешина тӀехӀоттар. Шен бусалба вешина хьехар дар, и ду вежаралла. Цхьана дийнахьа Абу Ӏамири, Абу Мусай новкъа бевллера уьш. Цхьанхьа воьдуш а волуша Абу Ӏамирина цамза кхийтара-кх, стрела. И стрела кхаьчча, Абу Мусас хаьттара цуьнга: «Хьан туьйхи хьуна хӀара?» аьлла. Абу Ӏамир цамза кхаьтта Ӏуьллуш ву. ТӀаккха цунна тӀехӀоьттина волу Абу Мусас хоьтту цуьнга. Абу Муса ал-АшӀари ву иза. Цо боху: «Хьан туьйхи хьуна хӀара?» Абу Ӏамирс боху: «И дӀогарчо туьйхи-кх шена иза. Шена схьахетарехь, и ву-кх шена и тоьхнарг, и ву-кх иза», аьлла. И шарира-кх цо. ТӀаккха Абу Муса: «ХӀан, ву, мегар ду тӀаккха», аьлла. Ӏад ца Ӏийра иза. Я генахь ву иза, ша-м тӀаьхьа кхоьру вац цунна аьлла. ХӀан-хӀа. Бакъдолуш долу вежаралла дара царна юкъахь хилларг. Цо хӀун дира? ТӀаьхьаведара кхин цунна. ТӀаьхьаведча, цунна хьалхара уьдуш вара и. Абу Ӏамирина цамза тоьхнарг ву, и стрела тоьхнарг. Иза цунна хьалхара уьдуш вара. ТӀаккха ца сецара, хӀан, кхеравелла иза, веда иза шена хьалхара аьлла, кӀелхьарваьлла, дӀаваха иза-м аьлла. ХӀан-хӀа. Церан долуш долу вежаралла АллахӀан дуьхьа дерг дара. ТӀаккха яхьъ ваккха аьрчаш Абу Муса ал-АшӀарис: «Саца, ма ида шена хьалхара, стаг вац хьо? Ӏарбо вац хьо, ма ида шена хьалхара. Саца, ца соцу хьо, эхь ца хета хьуна», баьхна, яхьъ а ваьккхина, сацира цо иза. МостагӀа ву иза, Делан мостагӀа. Ша яхьъ ваьккхина сецара-кх иза, ца сецна, дуьхьал вирзира цунна лата. ТӀаккха летара-кх и шиъ. Вовшийн гӀыркъ аьлла тарраш тухуш леттача, Абу Муса ал-АшӀарис толам баьккхира цунна тӀехь. Вийра цо иза. И вен а вийна, Абу Ӏамирин юкъа тӀевеара-кх иза. ТӀе а веана, элира цо: «Ваша», – аьлла. Цул воккха ву иза. Воккхачуьнга лерам беш, олуш лелош ду иза. Ваша олу-кх вай воккхачуьнга. «Ваша, хьо вийначуьнгара АллахӀа чӀир ийца хьуна. Ша вий хьуна иза, хьоьгара чӀир оьцуш. Цул доккха хӀун ду, цул сийлахь хӀун ду?» ТӀаккха Абу Ӏамирс боху цуьнга: «Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегара салам а ло, шена гечде бахар алахь цуьнга. Ша дийхар алахь Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша шена гечде бахар алий. ДӀаала цуьнга». Абу Муса ал-АшӀарис боху, цхьа кӀеззиг хан байна ца елара, Абу Ӏамир дӀакхелхара. И тоьхна болу цамза буй, цунах дӀакхелхара иза. ДӀакхелхача, Абу Муса Элчанна тӀе вахара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинат юхавеача, и дерриг дийцара цо цунна. Шайн хилла хьал дӀа а дийцина, элира цо: «Абу Ӏамир ша дӀакхалхале, хьоьга салам ло, – элира, – шена АллахӀе хьоьга гечде а бахара цо. Шена гечдар деха бахара цо». ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, схьадахи аьлла, хи хьа а даийтина, ламаз ийцара цо. Ламаз эцна, АллахӀе шен беркате ши куьг хьала а дахийтина стигала, дийхара цо: «Я АллахӀ, Абу Ӏамирна гечде ахь. Гечде ахь Абу Ӏамирна къиношна. Къематдийнахьа дуккха а нахана юккъахь сийлахь ве ахь иза, ваза ве ахь иза». Иштта доӀа дира цунна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа Абу Мусас боху: «ХӀай Делан Элча, ткъа шена хӀума ца доьху ахь? Шена дехахь гечдар, цхьаъ дехахь шена, хӀай Делан Элча». Меттиг ма баьлла цунна. Шена меттиг баьллачара шен гӀуллакх деш ву Абу Муса. ТӀаккха элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я АллахӀ, Абу Мусан гечде ахь, цунна къематдийнахь воьрза меттиг а, къинхетаме меттиг ло ахь цунна. Цунна воьрзана йолу меттиг а, цунна диканиг ло ахь», ялсамани ю-кх иза. И ду-кх бакъдолуш долу вежаралла.